Boa tarde, boa tarde, boa tarde pa tudo como um culadeira. De que jeito está na beira, mocinho? Xintar de onde está? Pa tudo como um culadeira, mocinho. Água na barra com seca. Já tem 5 anos naquela terra ali, mas aquela água ali cada vez mais aumenta, nunca que acaba. Boa tarde, boa tarde, boa tarde para todo mundo, mocinho, Portugal, quem está na Lisboa para Flanquinha, mocinho. Minha camisa está pronto, dura que está pronto para morrer. Menina que está que está ajudando a me tratar de aquele assunto ali. Estava estava internado no hospital, mandei mensagem depois, ele também responde. E bem, falando, estava no hospital, para ele teve um problema. Ele estava no hospital, olha. Gosto de camisa está pronto. Quem é que está na Portugal? Quem é que está na Portugal? Tá falando. Não tá falando, camisa está na Tino, Militina na Barreiro. Quem é que está na Lisboa? Tá falando, tá, não tá por camisa na um sítio. Quem quer comprar, tá vai comprar, mocinho. Camisa, verdade, é para falar de que jeito. Já está pronto, mocinho. Camisa está lá em Portugal. Camisa está lá em Lisboa. Quem é que quer fazer essa encomenda? Quem é que está morando na Barreiro? Para aquele outro lado, nós entra em contato com o Tino. Mas ainda a camisa Tino cá busca ainda. Mas está põe trabalho. Para tudo com ali. Camisa está pronto. Depois, boa tarde, boa tarde. Tudo quem está na Lisboa, mocinho. Quem é que é fã de Nelson de que jeito? Não tem para coração, mas que está lá em Portugal. Que está lá em Portugal. Quem está na França vai estar fazendo um comentário, mas nem tem, mocinho. Camisa está pronto. Meu pai, nós estava aí na. Mesmo não está respondendo no comentário. Quem é que crê? Para morrer, muita gente mandando mensagem, mas já marca um monte. Para morrer, alguém que agora está tendo a vez um cabeça, não sabe. Mocinho, minha camisa, de que jeito virar para falar, mocinho? Não está falando, não está falando. Já está pronto. Camisa de aquele jeito. De aquele jeito na, na peito. Verdade para falar na costa. Paparocha, aproveita, bu, bata recomenda a camisa, manente. E camisa está pronto, mocinho. Tudo quem aqui crê que está na Portugal, camisa está na, já está na Portugal, já está pronto. Hoje a camisa está pronto. Quem aqui crê bate a recomenda, mocinho, é preço baratinho. Lá Portugal, como Portugal corre a mão, é 20 euros, mocinho. Camisa, de aquele jeito na peito, virado para na costa. Ivone, recomenda de boa. Mocinho, um, um partilha foto na Facebook. Para Paris, não está bem, Paris, depois de. Dentro de 18. Ele um 20 dias. Ele um 20 dias não está na Paris. Quem é que quer fazer encomenda na Paris para mandar mensagem privada? Quem está na Portugal que quer camisa? Bata, bata e não está em contato com o Tino Militinho, está falando, está está na Barreiro. E ainda está alguém que está na, na, na Lisboa. Não está falando, Tino está está na X camisa. Quem é que crê que está na Madura para a escola? Não está não está falando com o Edith, não está pondo café Edith. Na, para Cabo Verde, cá está dura para Cabo Verde, tem 18 camisas, só lá de chão de Cabo Verde. Lá Cabo Verde, mocinho, se impõe, mocinho, se camisa impõe na Coreia, está a ser 15 euros. Se, se não conseguir mandar, bom, camisa está conseguir, está está bem rápido, é é cachorro. Camisa já está pronto, mocinho. Verdade é para falar. Não está falando do não Quem é que cresce camisa, bata, faz encomenda, mané. Quem é que está na Portugal, mocinho? Compadre está ali, sentar-se, onde está? Mocinho, quem é que está na Paris, bata fazer encomenda para morrer dentro do dia 18, não está bem para Paris. Não está. Está quem está recomenda tudo, quem está vai com tudo recomendado, recomendado, nunca está vai com camisa, mas não bem com. Quem está na Portugal, bata falar onde que está, se é amigo de Tino Militino, não pode chamar ele, não fala Tino. Não está marca contrária para fim de semana, não está contra, não está comprando as camisas de que jeito, não está racacha cair para morrer. Para morrer, está uma menti, homem mentiroso, está para tudo com Já o panha um vício, tudo bem que entra direto, tá ficando cansando a cabeça. Já me fala, mim que tem tempo, minhas paranoia. Já me fala, quanto vez? Quanto, quanto vez? Eu tenho homem dentro de casa que tá só tenho ocupou, casa de ovo. Ou até que já minha minha solução é assim, cada certo para larga. Ninguém está obrigado, tá ficando cansando a cabeça, tá cansando a cabeça. Tá com de guerra com homem, tá chamando, tá chamando no telefone. Nelson, ah, homem é bandido, isso, mas aquilo, mas aquilo. Só homem vai para casa, não, e, e, muda. Capa choma para que minha fica descanso. Não venho claro, não deixa de pouca vergonha, alguém aqui tem certa idade, tá queria vergonha na cara. Porra. Eu mando mensagem, me fala, mas não trabalho, mas me está cansado. Nunca tem tempo, tudo santo dia, tudo, tudo semana, pode falar mesmo coisa. Tudo semana, falar mesmo coisa. Vou custar com zangado, com pilingado. Que eu sabe, me, me que tem um cura conforto, com ninguém, me que tá perguntando, porra. Só que semana ali, eu já está três, três bêbados de mão, tá chorando, meu homem, já sei que tinha casa, não sei quem tem a ver com o homem, sei que tinha casa. Porra. Se ovo com creu, o homem, sei que tinha casa, traz sem ovo. Assim diretamente, quem entende. Porra. Un, un, ten algen ki ka ten burgonha na kara, pa. N fla, kantu ben, sta na trabadju, N ta sai trabadju, N ta sta kansadu, N ta kre diskansa. Pora, tudu simana é mesma, é, é sô paranoia. É sô omi, sô omi, sô kel un biroti la ki ten na mundu. Pora, nho kria burgonha na kara, nho rupeta nhos kabesa. Pora, nho ta frunta, ta frunta ku mudjer si. Tudu bes ki txia sesta-fera, kinta-fera ki maridu ta ba ka, ki nhos tene omi, ki omi ta tene un monti mudjer pa fora. Nhos konforta, ka nhos fika nhos ta fronta, koitadu di kel jetu pamodi ami, ami N ka ten, N ka ten tenpu. Aki nhos sta ku nhos zangadu, nhos piringadu, nhos ordenadu, ki nhos sa ma nhos ka ten kura. Ka nhos fronta algen, ka nhos fronta-m, ka nhos fronta-m. Di si moda nhos kria burgonha na kara algen ku más di 6 fidju na txon, ku fidju dja ten más di 15 anu ku 20 anu. Un omi dja sai ka txia kasa, dja bu ta mi, mi, pa mi N ta da konsedju, bu pensa ku mi ma N ka ta fase eradu. Aki omi dja sai ka txia kasa, dja txoma-m, nho fla-m, Nho Nessa, ben, ben da-m obu. Porra! Ta sta ku omi, nho, nho sai un kusa li, N ka kre, nho, mi, mi N fase, mi N fase nha publisadon di kamisa ki ben. Abo sta na live, gosi mi si na live. Bo ta na ma sta na live, bu ta ligan ki eu sta na live pamodi N ka responde, N fla oia, N sta na trabadju, N ta trabadju, N ten rendivu, ka tra pan pa mi, mi ka sta ta pagan, mi ka sta ta pagan, mi ka tra nada. Porra, nho pensa ke ma mi ma N ka ta kansa ku nhos paranoia? Algen a ku tene maridu ki é ka bali, ki ta faze so merda, bu ka meste pidi konsedju txeu. Larga. Abo nasi bo so xintadu sima sta ago abo go abo omi go omi dja dai na bo ta tomau dinheru dja kebrau karu dja fasi kili fasi kili e ka ta dau obu go omi sugunda omi ta sai ta txeka ka sugunda fera di manha ta ba trabadja abo abo sta la bo fasi kumida e flau kantu bes aki biu trankona kapiton ki bu kre obu ku kre flan diretamenti ben toma. Ben, ben dan ovu fin di semana pake maridu sta na kasa. Abo, aki maridu sai di kasa, ta txoman, ha, el é bandidu, el é ordenariu, el é ka ta keli, el é ka ta kila, nen ka ta kume ben kumedu, pamodi mudjeris, nhos dexa di levandadi. Aki omi ka sta ta liga nhos mas, primeru kusa ki nhos ta fasi, nhos rupeta nhos kabesa ku nhos ku nhos fidju. Primeru kusa, omi ka ligau, ka ligau, bo ka nasi ku omi trankadu den, bo ka nasi ku omi ntu ku bo. Modi, mi na modi, N ta manda mensajen, N ta fla si, oia. N sta na trabadju Ta ta mandau mensagem di oji ta txora Fla diretamenti di kel jetu Ben traze-m obu i titi Si N ka pode da-u N ka ta bai N ta fla ma N ka ta bai ku ta bu kotu Djo fla-m kantu ben N fla-u N sta na trabadju Ami ora meia dia N ka ten tenpu di pa txoma algen Meia dia pa N txoma nha fidjus Omi ka ta da obu Omi ta Nho Pa N fla-u un kuza Nho ten algen ki ta anda kada pa tras Ki ta anda kada pa tras bitxu É kutum ben ben. Nhos sta más pior ki kutum ben ben. Pamodi abo, abo bu ten, abo ken ki ten 5 fidju, 6 fidju. Da atenson más bu fidju. Omi é un kusa ki kada kina ku ta bai bu ta atxa. Fidju é kel ki ta, a ku ta pari, bu ta pupa, bu ta perde sangi, bu ta kore ku dia mori. Abo ta ku omi, omi kinta-fera omi ta sai, ta ba kasa da manti, ta ben ti sugunda-fera, sesta-fera ta kansa kabesa, sesta-fera é pa, é pa N rabenta tanbe. Sabru é pa N rabenta, dia dimingu é pa N diskansa. Ami N ka ta nega da ningen konsedju, má mi N ka sta li un mês, tudu fin di simana bo bo txoma-m. A ku tene ki N meste martelu, ki N meste obu, ben diretamenti. Ami N ka ten prubléma, mi N ka ten ningen ki ta manda na nha obu. Obu é di meu. Ka ten nun mudjer na mundu ki ta stroba-m fase kusa ki N kre, ka ten ningen. Kel-li é di meu. Kel-li é Deus ki da-m ku ki mi N ta. Ki mi N ta, e na kel-li ka ta manda nau. Ago, nhos ta txora. Sa ta txoma uma vez, fin di simana ta txoma uma vez, 3 ora di madrugada. Ba kumpra obu di plástiku, bu, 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 bu soti na kadera, bu dixa ken pas. Pora, ami bu ben ta sta la na, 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 na tenta buka nha, nha, nha un pitarinha, pa un ten, ave bu, imajina, su sta dintu ku mulher, mulher ta fla, ki, mulher ta txoma kes ora li. Ta txoma ku kambra, ta txora. Tras di kusego, tras di, di, di obu, ki obu, obu, obu ka di bo. Bo obu ba txê ku si obu grandi. Bo txê ku obu ku 18, 20 anu. Nho kria burgonha na kara di mudjer. Nho, nho, nho rupeta nhos kabesa, pora. Nhos pensa, mozinho, djoli, livru ya daba tenpu antigu na vida. Ta txiga tenpu ki obu ta bendedu na loja. Ba kunpra na loja, bu, bu, bu liga na lus, bu tranka na bo la. Bu, pora, bo sama omi ka di bo. Omi aki sta di gera ku omi. Ta txoma-u, ta dispre Ami omi tanbe mosi N sta ma omi nu ta bai lonji dimas Nu ta bai lonji dimas aves Ma ningen ka sta obrigadu sta ku ningen A ku sta ku omi, ku ama omi ma ka bali Ku ama kel meu spinhu na un sapatu Larga É si ki nhos ta poi omi ku fastiu di nhos Ta poi omi ku reba di nhos Pora mi N ka N ka gosta dja Bu bu entra na live Bu entra na live Dja bu manda mensajen N fla ma N ten rendevu ma N ten Ami N ta kre di kansa nha nha kabesa Ami N kre Ami N ka ten tenpu, N ka ten tenpu. Ke ta kumeu é el, é ka mi. Ke ta korta, abo ka nhos ta mete otu mudjer, a ki nhos pega ku omi. Nhos ta atxa omi ku si mudjer dentu kasa. A ku pega ku omi ku sa me ka di bo. Pamodi un monti mudjer. Es kre omi a forsa, e ka tudu. A ku sta ku mudjer, ku yo pega ku mudjer, ku yo pega ku omi, ku sta me tene otu omi, me ten otu mudjer. Aguenta, abo pinta bu papel, pamodi livru da tenpu antigu na bida. Omi sta poku, kel poku ki sta, sta un metadi panuleru. Kel otu poku ki sta, sta zangadu. Fladu ma dja toma ramedi na antigamenti, na pasadu, gosi ka ta mutu interesa mas. Livru ki da, ami N ta fla nho ki kusa ki N ta obi ki sta pa tudu konkuladera. Amoda dja pega. Agora, abo yo sta mete omi ka ta konpradu, mosinhu. Obu ta, su kre kunpra obu, kunpra kel di plástiku ta kunpra, u sabi ma kel é mi di bo, u ta koi trabadju, bu ta ba, u ta koka ba koi, bu ba mixa ba koi, bu ba infernu, e ta ba dintu ku bo, u ta koi dintu bos. Agora un kusa ki é tristi, a ves algen ta fika ku raiba di, di munti algen. Djo txoman, djo flan si, Nelson, oia, i moza, mi ku nha pai di fidju dintu kasa. Abo ó ku ta kexa un omi, ma omi ka sa ta kumeu. Fai so bu fla si, ben kumen. Asin nhos ta intende. Pa dexa mudjer avontadi modi karamba. Abo mudjer avontadi ami, ami, ami nton mudjer pa dexa-m avontadi ami, pa dexa-m faze nha vida. Imajina abo yo sta omi tudu sesta-fera, kel mina ten ki ta kansa-m kabesa, Nelson mi, mi u ten ki ta djuda-m. Abo kuse ku kre pa N djuda-u ku kuse go? Omi e ba ku si obi trankadu na si kadera. Kuse ku atxa, ku atxa go ma N pode fase? Dja N fla-u kantu bes, N fla-u, e ka ta txoma-m di noti, a partir di mei-noti, a partir di mei-noti ki ta txoma, ami algen di partir di mei-noti si txoma e obu ki a ta buska. N ta fla-u di ja, mi-noti, bu ta txoma mi-noti ku kanbra pa N oja ma maridu ka sta na kasa. E si algen ta abri boka ta fla un kusa, ta fla si, nau, Nelson ta da konsedju, ma e ta pidi, e nho ke ta pô mi ta pidi. E sima tal, es ta pega omi ku otu mudjer. Dja bu sabe ma omi gosta di nsin, sta tudu zangadu pilingadu, ki si bu ka da, si bu ka ta txon ku limaria, ku baka, ku bixeru, ku patu, ku galinha, omi ka ta fika ku nhos. Abo yo tene omi. Bu ta konfortaba, bu ka mestiba ngana omi ku karu ku kel kel la pa toma pur. Intu kasa pa fla no ma yo toma ma yo toma nha maridu. Bu ta dexaba si fla na kes tempu ke staba ku si mudjer, nhos oi ti undi ki mudjer e otu e tola propi. Nho ten nhu purdon ka ta kre koba nhos ma otu e tola si ka tudu. Ta fla si Nelson i nha ma i nha maridu ke mare ki npegaba ku ke sta ku si mudjer ta ba ku mi restauranti, ta ba ku mi hotel, ta da mi flor. Gosi di nsin ki sta dintu kasa, pa ke ku ba toma omi la ke bo pui dintu kasa? Pora ken ta fla, ta fla, yo pensa ka ami ese ka diabu ta kansa tambi. Não, so mintira, kela ka ta kansa no. Ta konta verdadi, kasa ta kansa no. Ami é ka ke omi mufinu zankadu ki mi sin ka pudi nka ta papia. Pronto, ya nfla ya. Ami un kusa é tristi go. Modi nfla ke minina, nfla oia. Di noti, di noti dimas, nta sta kansadu, nta kre diskansa, nta trabadja. N ta trabadja. Dja N fla-u, ómi a ku sta ku ómi. Ki oia ma ómi a ta fase, a ta faze tantu sufri. E mostra-m fotu ki e sta ku uma ratxa kadera, ku uma korpu bunitu. So sufrimentu e fla ma e perde más di 30 kilu. Abo ka sta ku ómi, abo sta ku, bu sta ku duensa di morti, bo sta ku morti dentu kasa. Ka bu ta, ka bu ta pode, ami N gosta di algen pa dizabafa ku mi, ma tudu ki dimás ta faze mal. E sta pa, kusa é papu retu. Algen si bu kre da si bu ten gana kume ku un algen abo kapiton é di bo abo obu é di bo ka ten nun mudjer pa pamodi mudjer ta da ma ta manda si omi kre da un mudjer ku obu ta da e si mudjer tanbe si kre da ta da keli é paranoia ki bu ta fla munti mudjer ta fla na omi tu omi ka di bo nau nin ki ku pode ka di bo bo kantu ku pega kume bu pega bu tra di dintu badia ku ta fla ma omi é di bo yo sta ku omi sima ta li sima ta txora ta fla ta kume ta manda mensagem ta txora. Ami de tanta fala, nta sta ka vez musi aves, nta tem telefone aves baxu tribiseru, aves telefone di noti, sabi, bu ta durmi, telefone ta fika baxu bariga, ta txoman kel ora la, ta txoman kel ora la, ami nka tem problema ku nha obu nau, mosi, ami nta bu kamizinha nta da nhos, pora, ami nka gosta di oi ken ta txora, ka mo, ami ka mandi ku nun omi, mo dja kexa dja fla ki kusa di mal di kantu bes, so ki nta fika ku raiba del pamodi, a ke sta di gera ku si maridu, e ta ben kansan kabesa. Bu ta pensa mi N ka ten vida? Mi N ten vida tambi. Dja N fla-u kantu bes, N fla ku sta di gera ku omi, bu ten ki ta risolvi prublema bo ku el. Ami kin ki N ka ta fla-u? Mi N ka ta fla nun mudjer pa larga omi. Ma si bu sta ku omi, ku sinti ma omi ata da-u so sufrimentu, ata da-u so magua, ma el ta fase-u so di palhasada, uniku soluson ki N ta fla-u é pa bu larga. Ma bu ta larga ke ki bu kre. Bo abo imajina un kusa, si bu ta djobe papia ton mal di kel omi, te obu pikinoti bu fla ma el tene, pa ki bu ta txora, pa ki bu ta kansa-m kabesa ku ma omi dja ta sai? Ma bu ka ta aguenta, kel kela, kel kela. Ko txoma-m kel ora dianti manxe no. Mi ta trabadja mos. Ma mi ten mininu pa N da kumida. N ta txega trabadja ku sonu. Na modi pora, ami N ka sabe si aves es ta fuma pajinha di noti, es ta txoma-m, o e gana ta toma-m na, na, na kapiton, es ta kre buska obra di tudu manera. Pamodi un mudjer ta txoma omi na kanbra kes ora, ma tanbe N ka da kulpa. Si bu kre un kusa, bu fla papu retu. Dja N fla-u kantu bes, kel ora, ta ten ora. Fin di simana bu ta bu ta sta ta txoma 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 aki no ta fla Nelson dja N flaba mi kabal sugunda ku tersa fera ki mos ta ba kasa pa ta mesti kumida pa koi trabadju e ka ta bai kumi sesta fera ki omi ta ba kasa da manti sima na antigamenti kantu ki omi staba ku kel otu mudjer ki na simana fin di simana e ta pasa ku bo gosi dja gosi e ta pasa ku kel otu Ok Zé Peter, bu ta txoma. Ora, Zé Peter, bu atxa ma N ka ten razan? Ami N ta da konsedju sin. Mi N ta da konsedju sin, N ka ta kre txeu. Ten monti kusa ki N ka ta fase, ma bu pode ta fase más pior. Tudu ka ki txeu kinta-fera, sesta-fera, ke minina ta txoma, N ta txora ma si maridu é bandidu, ô binhu, é mokeru, é bandidu, é si mas akilu. Ami go kuse ki N ta nixi, kuse ki N ta fase ku el? N ta fla, kuse ki bu kre, kriatura? É, é pamodi es ta obi-m ta fla Zeka Diabu, Zeka Diabu, Zeka Diabu, Zeka Diabu. Ese krê diretu fla si, Nelson, olha li, dinheru N sta mo tene. Fla Nelson, paga Nelson pasaji, N ta bai N ta da-u ku Zeka Diabu. Kel dia ki ka sta la, N ta da-u kopa tudu ku bangularia, ku furu ku tudu. N ta ben, ma mi ka pui na prubléma. N ta da-u ma N ta da-u kel un bês. Pa oia ma oba é ka so un ki ten. Au ku sta ku algen ku oia ma kel algen ma ta faze-u sufri, ma kel algen sta ta maltrata-u, ma kel algen sta ta pô-u xinti tra lágua na odju. Larga! Bu ka sta obrigadu sta la. Mosinhu, lensu txeu, txapéu bastanti. Abo bu ta pensa ma omi é so un ki ten? Mosinhu, kusa di un mês i tal. Un mês i tal, el ta leba-m kónta seku, un sera bai, un sera bai, un sera bai, un sera bai. So txiga fin di simana ki mos ta sai di kasa. Ma mi prublema ki N ta fika nervozu é kel koba mos ki ta koba, purki mi é omi, é sima mudjer ka ta koma mudjer. É so pa el fla si, E Nelson, e ka meste komanda omi pa fla ma omi ma ten obinhu, ma omi ma parse ma el ta fuma. Abo si el ta fuma, el ta bebe, é bo ki sabe. Si bu sabe ma bu sta ku bu bandidu zangadu, ku sabe ma bu ka ta larga, ka bu ben buska opinion na mi pa N da-u, pa nhu ba briga pa bu fla ma oja Nelson fla-m pa N larga-u. Ka bu pun na brulhon di si mola, pamodi mi N sabe ma munti mudjeris é un bokadinhu tola. Ka bu ta fronta-m di si mola, nhu ta sai trabadja, gosi N sta di trabadja kansadu. N sta di trabadja kansadu ma N sta fartu. N sta fartu. Imajina un kusa, el fla-m ma é kuarta-fera, ami N ka pergunta-u. Ma kuarta-fera ma mos ta kume. Ma ma di kuarta-fera ma ka ta kume mas. N fla, inda bo ta atxa kuarta-fera? Bo ten ke ki ta ten 4, 5 mes ka ta atxa. Bo ta atxa kuarta-fera? Aki nhos tuma omi na, aki o é omi ku otu mudjer. Nho ba mete kabesa ma nho gosta di kusa di prublema. Gosi di nsin mo dja ba pa kasa. Gosi mo fin di simana e ta sta ku otu tanbe. Sin kominhu ma djoli aki txa fin di simana ki txa ominhu e ta fika ta kansa kabesa ta kansa ami nka gosta di ami avia ta dan burgonha pa pa nfla si djoli kuatu djan djan fla na vidu di nsin e sta na live kantu ki entra e foi un kuartu pesoa pesoa ki entra live ki entra live ki entra live e eu ia masa na live e e e sai e txoman Es txoma na live. Pamodi dja manda mensajen, N fla ma N sta di trabadju, ma N ten rendevú, ma N ten kusa fase, ma dipôs ma nu ta fala. Ma mi N ka kre pa e papia ku mi di kusa di omi, di omi, ma di omi. A ki omi sai fin di simana ki e ba ter ku otu kusa. Ami N ta atxa ma N ka sabe si ami pa se mi sa ta fuma. Ma kel dia dadu tenpu antigu na bida. Antigamenti ta fladu omi, ma mudjer ta fuma mas di ki omi gosi. Pamodi N ta atxa ma kel mina li ka sta prontu. Ma mina e bunitinha, bazofinha, mesmu dintu si kasa e sabe, purki dja dja papia ku mi na video, si kasa sabe propi. Kama bunitu propi, sabi deta propi ki kela sin sabi ba nka ta durmi propi. Nta fla si ken ka kre ka kre ki sa foda-se, ami ningen ka tra nada. Ami ki ta dan e nha mo ku nha kabesa. I nta torna fla, i un munti algen ata pensa ma ningen ka ta manda na ningen. Gosi tudu kada algen fasi kil ki atxa ma i bon ki bon pa el. Ka fasi nada pa ningen pamodi gosi ningen ka ta agradesi mas algen. Kel ku ta fasi ben e kel ki ta fasi trosa bon. Na e ka ami mudjer di kila nka kre tanbe nau. Ami mudjer tola dimas nka kre nau. Dexa-m fika sima sta li. Mudjer tola dimas nka kre nau. Nau nka kre. Ka nho pun nervu. Ami mudjer ki ta fasi ke paranoia la nsin kusa ki nka ta fasi ku el. Pa el fasi paranoia. Ami dja e paranoia ta fasi paranoia ku el. Sugundu. Mostra nau nau por akazu e ka e ka dodu nau. E prontu. So ki ke mol la nsin. Imajina un kusa. Mosinhu pa fla nhos nos tudu ki sta li anos é ser umanu. Nos é ser umanu. E si si mos fla tanbe, bu te, e, mina e ten pitada grandi, e, el é porka, bu ka ta kontenti. Ma ka bu mesti di aki yo kuarta-fera e ta e ta txoma e ta manda mensaji di vos. Ah, mos sta li na kasa, e, o, não, oxi sta sabi. Sta sabi. Sta sabi. E ta txoman, aki txega sesta-fera ki mos ta sai, pa kaminhu ta e ta txoman so meia-noiti, aki dia ta noti. Ma un monti omi tanbe ka ta aguenta tanbe no, pamodi un omi di umidadi tanbe, ma nhos ta, ma nhos gosta di, nhos ta gosta di obi dimas tanbe, pora. Nho omi tanbe ta kansa. Nhos ta ma omi ma tene munti mudjer pa fora pa ken ki pora nhos ta kre tudu ora tudu ora tudu ora tudu ora omi ta kansa Ko ke tanbe ka ta djunta ku omi ten munti omi tanbe ke ta yera nkexa pa omi ka nhos seja mutu mofinu tanbe no a ku sabe ma ma ku mo ka ta aguenta ku ranja 2 ku 3 ku 4 ku 5 no ami pila nkuantu nga ta aguenta ku 3 ku 4 ku 5 nu ta ranja ken ka kre pa larga nton e si e dja nfla dja mi nta tonda fla nhos dja ta dan forsa pa bai ki nwe ma ma nga ta podi so ku 2 So ku dos, N ta fika so ku dos, N ka ta ranja tres. Aki N oia ma N ka ta pode ku dos, N ta ranja, N ta fika so ku un. Aki N oia N ta fika sen nada nton. N ta fla tudu algen pa toma jun na kabesa, nha mosinhu, un kusa. Ten un kusa ku ta poi algen, ami N ka gosta di blokia algen, N ka gosta di falta ken ruspetu. Ami bu ta txoma, ma ami N ta trabadja. Ami N ta trabadja, ami na ora di trabadja N ka ta riponde tilifoni, poi N fla un kusa ku ta fla-m tudu santu dia. Mosinhu, nho ta pensa ma kel-li ma é brinkadera, ma ki kusa li é un kusa ki sa ta mexe ku mi propi. Dja N sta dentu ku algen, N ta txoma, kel algen ta txoma, ta txoma, ta txoma, ta txoma, ta txoma, ta txoma, modi N fla, mi no, N fla, pora, mi ta trabadja, abo ta txoma-m kes ora di noti li nsin, ma dja N sta dentu ku mudjer. N fla bo kel-li é ki paranoia, ki N ta ten ruspetu pa algen. No, mi kre dizabafa ku mi, N fla, kuse, su kre dizabafa ku mi di kes ora la nsin, fla-m pa ba deta ku bo nton. Mosinhu, N ten razon ka ten? Ai, N ben fase, mosinhu, nha kamisa di kel jetu dja sta prontu. Kenha ki sta na Purtugal ki sta li pa fase nkumenda e kamisa propi ki ta tene, primeru ki ta tene kamisa é Tino Militina. Kenha ki kre kamisa é LMXL. Ken ki kre la Purtugal é 20 euro. Gente di Fransa ten más dinheru, é 25 euro. Não, Fransa pamodi kamisa sta la Purtugal dja. Kamisa, kenha ki kre kamisa? Mosinhu, nha kamisa, verdadi é pa fla di kel jetu na petu, verdadi é pa fla pa tras. Kenha ki ta fla verdadi pa kunpra, ken ki é mintirozu pa ka kunpra nau. Kamisa dja sta prontu, ken ki sta na Purtugal pa pode fase inkumenda ta entra kontatu ku Tino, sta na Bareru. Ta sta la na paredi, la na kafé di Tino. Kenha ki kre, si algen sta pelo menu un 5 algen ki sta na Lisboa, e pode te leba. Ou N ta buska algen, ta ba toma, ta leba. I tanbe N ta pui la na nha amigu Ivan tanbe, Vera, oi. N ta pui la na, e, abo dja odja ma N ta papia di el. E fla-m so ma N ka limia se nomi. Ami N ka ta limia bu nomi no. Ami mi ka tudu nomi N ka ta limia na nha boka no. Porra. Algen ta ruspeta ami N ta fasi nha live N ta tene nha algen li ki nu sta na konta no partida. Na Luxemburgo é kantu? Na Luxemburgo é 25 euro. 25 euro mosinhu keli N ta ke kamisa li N fasel pa N djuda un restu di pamodi ten munti algens grandis ki ta sufri txeu di dor. N ta kre N kre N kre djuda. É un kamisa ki N ta fasel N ten mas pa N fasi. Kenha ki sta na Luxemburgo ba ta fasi li se manenti. Pamodi kamisa ka mutu txeu dja N tene un munti nkumenda ki N fasi. So na nkumenda ki N tene di ki algen fase markason, kamisa ya kaba. Na, nau, Nixi, sabe pamodi? Pamodi Paris, Paris, N ta leba, Purtugal sta la. Ami N ten ki ta paga, e nho ki ta paga-m pasajen na kamisa, na kes 5 euro, 5 euro pa, pa da senti tal euro pa N paga pasajen. Pamo Fransa la Purtugal sta risibi ma poku. Komu ya sta la Purtugal e 25 euro. Kenha ki sta na Merka ke pa manda e ki ta manda na koreiu e 30 e 30 dola. N ta fla tudu. So ki kamisa inkumenda ki N fasi ku kamisa ya kaba. I kenha ki sta na Suisa si kre kamisa kamisa ta bai N ta ti nu ta manda un xis pa Suisa ke ta bai ta kanta na Suisa. N fika te di bala propi kenha ki kre na Suisa nomis fasi bu inkumenda. Nha kamisa ya sta. Bu ta fla ki numbru. Mosinhu kenha ki sta na Purtugal ta bai na nha Facebook ta komenta. Bu ta komenta, bu ta fla undi ku bu sta. Kenha ki sta na otu ladu riu, ki é Constantino Militina, bu ta buska la nel. Bu ta buska misa la nel. Kamisa sta prontu, mosinhu. Ma, mosinhu, nhos oia un kusa li. Ami N ka gosta di papia txeu, ma sugunda-fera é un dia ku ta ten kabesa kansadu. É un dia ku ta kre pa txia sai, bu ta rindi, bu ba pa kasa, poi pa deta, ku morindu trus, pa subi kama, pa kume karni, pa deta. É kela ki ta konta. Agora, mosinhu, ami N ta fasi nha live sedu pa N anima nhos, pa nu konta partida. Ma sta un monti algen ki sta tola tanbe, mosinhu. Ami kuzê ki N faze ki mi é mintirozu? É mi ki txomadu di mintirozu ô ki Não, Nixi, ami karni ku karni ku xokolati kel la é, é obrigatóriu. Alex Monteiro, nha, nha kamisa dja sai. Si bu kre djuda-m bende, N ta fla-u, ta kontra ku Tino Militina, el ta da-u uns un 10. Si algen kre, su sta na Lisboa, é nha primu, algen ta algen ta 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 toma la na bo. La na Purtugal é, é 20 euro kamisa. E Tino Militina ki e ta buskan kamisa, oxi manhan, manhan ki e ta buskan kamisa la na omi. Kenha ki kre si enkumenda pode fase. Si bu kre N ta da-u un 10, bu ta sta benden, bu ta sta benden el la. E yo ka sai modi. Ma mozinho, un kusa go, N ta fla nhos tudu. Ma un kusa ke kusa li sin ke mas di ke paranoia ke ta ben la di Paris ke ta ben. N ta fla omi, tu, mozinho, ten munti omi di Paris go ke bon omi propi. Ten munti omi parese ki é nha amigu propi ki so gen dretu ma ten tanbe otu tanbe ki sta ta ata pa mudje dudu fora kabesa nhos ta fase mudje korda ami ten un kriatura dintu fransa la ki enfronta ku ami kel mininu la ami mal mal ki nha ta xinti ki nha ta da raiba di kel minina li e ka liga nau e ke mal di se omi ki ta da e ta da mal so aki mo dja sai di kasa kumpadri ko ko fadia ko fadia ta saiu mas karu inda pamodi N ta ba Kau Verde, N ta kume o grou ku karni pa bu fladu dja pari. Vladimir Garcia, si bu sta na Paris, ba ta faze un kumenda manenti. Ba ta faze un kumenda. Ah, ya, não, se sta la, la Lisboa, pamodi ten kantu algen ki ta sta na Lisboa ki ta kre, N ta fla Tinu, N ta fla, u ta kumbina, N ta fla, N ta fala ku Tinu, ta kumbina ku el, u ta toma un 10, N ta fla algen ken ki kre ta entra kontatu ku bo, ta bai ta buska. E mosinhu kamisa esta prontu Verdadi di ke jetu ku verdadi pa fla pa kosta ma pa ka omi nho para di konta mintira N ta fla nho verdadi nho ser sima mi nho ka nho a nho N ta fla nho un kusa omi nho dexa di bakandesa nho dexa di konta mintira Mi N konta mintira txeu ti dja kansan ki N kustuma toka dianti ki N pensa diabu kama na mi Ka ta konta mosinhu omi nhos tudu nhos sama obi di nhos nhos sama tudu Obu e ka nun mudjer ki nu ta ranja ki ta danu obu nau Obu ki da kumida É no mai ku no pai ki danu kumida ki ngordanu no obu ki oxi nu ten mudjer ta a ki nhos tene mudjer pa fora nho fla klaru mo tene pa fora si mudjer ka kre ta ka fika ku bo ka ta fika ku bo nton pamodi gosi nin sin bu ta ten mas di 10 mudjer pa fora mas di mudjer pa fora bu ta bu ta fika bu ta sai fin di simana bu ta txiga kasa mudjer ta fika ta fika ta txoma algen ta fika ta txora ta txora tras di tras di obu. Ka ten problema primo. Txeu vergonha. E, e mocinho, é triste, é triste. Eu, um kusa, N ten raiba di kel mina li pamodi dja N fla-l kantu bes, fika ta txoma-m 3 ora di madrugada ku kel ora li nsin, i mesmu ku vidru di kambra. A kusa di tardi ki gana dja ta mona kapiton, ka bai txoma-m kel ora li nau. Su kre txoma, su, yo, vamos fla, mosi, nos tudu, nos é donu di nos kabesa. Aves un munti mudjer ta fla, nau, omi, omi, nha omi so pa mi, so mintira. Omi podi ka kre da pa fora, ma ka pamodi pa mudjer ben fla, nau, ma omi so di se nau, pamodi bo omi ka bo ki paril. Bo atxa, bo, bo atxal ku 18, 19, 20 anu bu sta ku el, bu ta da mo ta manda. Nau, mosi, nau. Mi nun mudjer ka ta fla, nau, mi bu omi, si bu ka kre, bu larga. Ten un monti mudjer ta pega ku omi ku otu mudjer a ki tene ta ben ta ben tenta ku pu prison na kabesa ka si mo si nos tudu nen bu sta un monti mudjer tanbe ta manxi bas omi konu ma e ka kre omi pa pui konu no kila e modi nos tudu nu ta kre kume karni mo si nos tudu nu ta kre kume bon katxupa ku bon aros si bu kre sta ku omi kre sta filis si omi ka sta ta faitau ku si zeka diabu ke ta si kre kume bu da konta pa fora fazi un ka sabi. Pa bu ser fili fla pamo su atenta ku sabi pamodi omi pa na nhos un konsedju a ku ti omi ndu kasa pamodi munti mulher kauverdianu ta fla nau ami nha omi so di meu so di meu mosinhu ka bu da fogueti anti festa pamodi omi ka di ningen omi aki ka kre sta ku bo mas la ku to esi omi di bo pamodi nunka ka bu kunfia pamodi afia bu ta sta ku algen mosinhu e si ku to ya midjor amiga ki ta tomau maridu ka bu kunfia na ningen nau kunfia na bu kabesa ma nen a ku te bu pedria na kabesa Wa ku teu gansa na kabesa, a ku teu merda na kabesa, nen ka kunfia na bu kabesa txeu. Kunfia na bu kurason. Oh, mundu mi ta fla, ami é omi so pa mi, ami é omi so pa mi, abo pari omi. Abo omi ku si fanada e pudi arabenta, e, e, oh, algin si kre traiu omi ou mudjer, e kusa mas faxi ki ten na mundu. Pamodi un omi nobidadi, ma e sa ta festa sen kaixi. Mudjer ta festa sen kaixi, mudjer ku omi dentu kasa. Ma keli é porkaria ki sta na Luxemburgu propi. Ami N ta da pamodi e ka ten burgonha no. Es ta manxi ta trabadja ma buru na txada ka ta rupeta, ka ta rupeta propi. Ta bai trabadju, ta bai diskoteka, ta bai ata diskoteka sen kaixinha. Kaba ku kel ropa, ami N ka sta mo ki es ta bisti, es ta sai di kasa propi ki omi tanbe ta fla, ta zangadu, pilingadu tanbe, ki tanbe dipos ki fladu bira tra furu li nsin, nada fasi nu ka ten. Ma un kusa N ta fla tudu algen, a ku ten un a ku sta ma un algen ta fasi videos, ta da konsedju, ka bu pui kel algen xinti raiba bo. Si bu kre, si bu kre obu, ami obu é di meu, ki ta manda na é mi. Ka ten ningen ki ta manda na nha obu, ki ta manda na é mi, ki é di meu. Ben diretu, bu fla di ki jetu. Ami tanbe N ka sta li, N ta konta nho, ami N ka sta li li sin pa ti bu fla di ki jetu. I oli, kuatxi era bes, papia ketu ki ningen ka ta obi, bu fla di ki jetu. N ten gana pa rabenta N Zé Kadiau pamodi é kila ku kre. Bu ta dadu. N ka meste ben bu ten bu ten koba omi sima mi. Ami si sta ku bo tanbe ku koba-m tanbe, N ka ta kontenti. Bu ta koba-m di é mufinu, é mokeru, parse parse ma ta fuma, ô ta buska, ô ta musta mantxa pa pô un algen. Si bu ka sta ma un ómi ta fase un kusa, ka bu fla, Nau, é é é ten obinhu. Ô pa ke ku ta briga ku si ten obinhu tanbe di kes sistema li? Pa ke pa ke ku ta briga? Pa ke ku ta kansa kabesa? Bu ta fla tudu dia, tudu fin di simana bu ta kansa kabesa, mesmu kusa. Nau, no ruspeta, no ruspeta pai di nos fidju. Mudjer ki ta kutuia ta papia mal di ómi di sel, ka ta larga. É kel mudjer más tola ki ten na mundu. É kel mudjer más tola na besta própi. Elizabeth i, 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 Elizete, sima un fla, ami ta da ngrasa di kes munti mudjer. Ta oja omi bunitu bazof, mosinhu omi ki ka ten mudjer é kel ki sa ta da furu, é kel ki ka bali. Omi tudu ten mudjer, tene mudjer, ten mudjer. Ago pega bu kume ku jetu, bu ngoda, bu da ku furu ku tudu, bu ta ten bu maridu. Ma ki bu ten maridu di volta ki eu toma pa gosi nisin, nos omi nu ten kabesa fraku, bu ta sta ku mudjer so atxa un ata ata keli kela keli kela keli kela, bu ta sai bu ta bai, bu ta sai bu ta bai, bu ta sai bu ta bai. A ku bai tanbe, mudjer a ki bai ngoda. Ngoda omi, ka u panta omi, ka u pu prison omi prison na kabesa, purki omi ka di bo. Abo u toma na mo di algin, bu pudi tomadu tanbe. Dexa ku ta kume, su atxa kusa sabi, dexa kume. Omi nta kontinua fla, Mosinhu, ami dja N kustuma txiga un tempu, N tinha un, N staba ku mudjer uns tempu, ta rebenta ami, N ka ten, N ka tinha komu ranja pa fora propi. Tanki ta seka, N ka tinha komu ranja pa fora. Ma ku ranja ki mudjer ki tudu bes ku sai, mudjer ta puxa boka. Mas bu ta sai. A ku txia su txia kasa mudjer txiga kasa ka ka pu na korasan txia kasa mudjer santa na bo tanbe sima bu santadu pa fora bu ta bira bu ta su ta bai sesta fera bu ta ben sabru pamodi a ku ba txia namorada pa fora ki bu bai ku rabenta sesta ku sabru dia dimingu bu ta ben ma pior ki omi ki ten koronavirus bu ta ben kansadu su txia kasa bu txiga bu toma bu tomadu konta del kel otu simana bu ka ta mas si bu bai sesta Sábadu sedu ten pa kasa pamodi yo sta mon ku ta pasa la na kasa omi aki pamodi ten mudjer sta sudu nosenta ami ta i kabesa fraku aku sta ku omi yo sta ma omi sudu i kunfia ma omi ta pu konu propi e la ku ta dai ku furu ku tudu ku obidu ku naris ku odju ku tudu pe pu obu pamodi amanti ta toma nhos omi dintu kasa propi amanti ta toma nhos omi propi ta mudjer ta omi ta sai ten un simana 3 4 dia ka txiga kasa txiga kasa puxa boka. Omi ki sai ki ba kasa rapariga, e ta ku boka puxadu pa e pa buska gera ku e propi. Pe kada obu, pe kada obu e ta txia kasa kabesa kansadu, e ka ta podi. Se txia kasa e ba dieta, e txia kasa ku e kuza. Ben disinfeta, del banhu, del banhu, tra fase ki kusa ki amante ta fase. A ota txia kasa, bu ta txia, bu ta puxa bu boka. Dje sai, dje ba rabenta, bu ta puxa boka, otra manhan, so ta puxa boka, puxa boka ben puxadu. Otra manhan bu ta ben, bu ta ben tenta ku ta tatxa agu dja kumesa un djuntu. Nho ka sabe la Kabu Verdi ma posu ta seka. É si ki N ta fla nhos. Si nhos é spertu, omi aki ten, ami N kustuma fasedu. N ta sai, pamodi omi, omi ta sai so fin di simana. Omi sai so sesta, sesta-fera, dja, dja dimingu, sugunda-fera. Aki txia kasa, é la ki bu da furu propi. É la panha obu pu na obidu. Fase tudu kes kusa ki é pamodi mudjer pa fora es ta ba ku el otel, es ta ku el na kes kau finu pamodi ten amanti pa fora sa kusa ki el ta fase pa na nho si ka dinheru aver dinheru ka ten pa ba otel manenti es ta panha mininu es ta pui na kasa di amigu es ta sende lus di vela es ta kunpra robi bunitu ke purfumu sabi kel bon kailu pexi ke bon gizadu ta da ki pela nkuantu bo mudjer dintu kasa bu ta raganha nomi bu ta ladra txeu. É la ki nhos ta perde omi. Omi a ki e ba kasa rapariga. Ok. Dja bu txia kansadu. Toma konta kadiera tanbe. É la undi ki nu konta la ki nu ta pila kusa. Bu ta si omi ta ba otu bes. Ami N kustuma fasedu kantu sta la Purtugal. N kumesa ta rabenta kusa dintu li bua ben di Kau Verdi rapasinhu ku sangi ta febi na korpu. Kumesa ta rabenta, rabenta kusa branku dintu Purtugal kumesa ta rabenta, rabenta, rabenta N bira ta ten un simana N ka ta kume dintu kasa. Ti ki dia Mi N ka sabe ki diabu ki da-m mudjer kusa na obidu. Txega kasa dia dimingu, ami so pamodi nos omi ta ranja mudjer txeu é mintirozu. Mi é primeru mintirozu. Ah, N sta na kasa nha tia, N sta na kasa nha amigu, N sta na kasa nha nha primu, N sta na kasa nunka ta fla nunka ka ta konta verdadi, ma N sta na kasa na amanti. Pa pa poi nta obidu ta poi ta ta limpa ku kotineti. Anho nho kre ser filis? Nunka si mudjer. Kre ten si maridu, bu kre te omi ntu kasa. Bu ta fla, na, dje ba deta ku otu mudjer, N ka ta da. Ma bu ta da manhan, bu ta da otra manhan. E ki kasa ben mokadu, pake omi aki, aki a kasa rapariga. Djubi ntu rostu. E sima omi aki be, bu ta manxi ku raseka. É si ki ta ku ta txega ku ta txega kasa. Ben mu kara pa mudjer pa fora sa ta rabenta. Bon oia makaku beiu fla ma mudjer sa ta rabenta i. El fla ta rabenta ta rabenta ta rabenta ta rabenta ki manhan bu ta torna bai. Ago N fla bu txega kasa mudjer rabenta. El fla ma tudu bes ki txega kasa mudjer ta pusa boka fla el ta kontenti. El ta txega el ta subi kama el ta pui mo dintu dintu truta el ta durmi el fla ku obu ta da lansiada ben kumedu. El fla tersa fera ki tanki ta kumesa intxi o kuarta fera el fla el ta da un dos totxada kinta fera sesta fera el torna bai. Pamodi mudjer nhos sta un bokadinhu tola. Nhos ta fika di noti, nhos ta fika ta kansa di kabesa purke nu ta da konsedju. Nhos ten ki ta ser anhos mesmu. Omi dja ka rapariga, nton txia kasa bu bazai tanbe. Txia kasa e deta pui kapiton na boka. Sima pa amanti ta foi ta ta foi ta fa trosa. Ta foi ta fa bo bu toi amanti tudu bunita. Bu toi mudjer dintu kasa tudu oiu pretu, tudu mariadu, tudu rusu. Ku rostu di tristeza. Mudjer dintu kasa, mudjer pa fora. Kabelu afro, kabelu finadu ma di ke bunitu. Ta da katxa kaiera, kaiera tudu grosu pamodi e sa ta ku medu ka fladu pa kel otu ladu ta po omi ku kaiera, ta po mudjer ku kaiera grosu. Ma livru ya daba tempu antigu na bida. Mosinhu ken ki sta na Lisboa ki kre nha kamisa dja sai Nelson di di kel jetu na petu viradu pa fla na kosta kamisa ya sta prontu kamisa e di branku kenha ki kre pa fasi nkumenda ta entra kontaku ku Tino Militina ta ba kunpra si kamisa ma nho pera ki nho reseba ki purtuguês ka oi mau ken ki sta na Fransa ba ta fasi nkumenda di gosi pa fasi nkumenda i mosinhu ta fla nhos tudu N ta txera bes kamisa é ka fiadu é ka dadu. N ta fla primeru bes ki N kunpra kamisa N ta fla di li gosi di sin pamodi ka ten amigu ka ten familia ka ten nen nha fidju N ka sa ta da nau pamodi nogosiu é nogosiu kenha ki kre kunpra kunpra kenha ki é nha fan N ta fla ke mudjer ki ta ki ta ki ta txoman ki ta txora na nha petu ma nen da ki omi ka tra kobu nho ba kunpra nha kamisa. Nho ba kunpra nha kamisa ki fin di simana ki omi dja sai ka tra nhos obi, nho ta nho ta ladra na obidu, nho ta bisti nha kamisa, pelo menu nho ta fazi un kusa na nho vida. Nho nho ka ta pa pa papia, nho ka ta da nada. Ago i e nen kamisa nho ka ta kunpra. Di gosi nho ka kunpra kamisa ku nho nho kansa kabesa ki omi da nho na rostu. Omi ki da nho ka da nho kobu, omi ka tra minhu ku minhu, ta fika kansa kabesa. N fla nen ka pa pa da omi dinheru, tra katxa ka es ta da. Pa nho kunpra kamisa, pa nho kunpra kamisa. Ken ki sta na Purtugal podi fazi nkumenda dja. Ta fla un di kes, ken ki sta na Lisboa, N ta pula na nha primu, nhos ta kunpra. Mozinho, nhos da un kuza, kauverdianu é si. N faseba ki, N faseba kel dia, primeru bes ki N fla kamisa, mozinho, más di 80 algen kunpra-m kamisa. Má kes algen kre ya ka pidi, kre so nixi ki sta li. Mozinho, ken ki kre kunpra nha kamisa ki sta la Purtugal? Ken ki, pa N pa N ki si algen kre kamisa? Mozinho, tudu algen ta kunpra kamisa si e kre. Ka bu kunpra kamisa, pamodi N ta fasi live, bu sta na nha live, pamodi N ka ta fasi nau. Não, não, só que sabe o camisa da Portugal ainda. O camisa que chica ainda, mas e e, e essa camisa essa na, na por acaso agora é bonito, está bonito com isso. Está está na está na Facebook, yampui. Yampui parte de trás com parte de frente. Camisa está pronto, é só para ti não vai buscar camisa. Mas não tá falando mais quem que está na Portugal, quem que está na Lisboa de Portugal para procuração ali para quem é que ganha camisa. Quem é que quer mora fim de semana assim, tá falando, eu tá Algen ta bai ta nho ta nho ta buska ken ki sta muda la pa ladu Bareru ta bu ta pode pasa na loja di Tino. Kenha ki sta na Lisboa di ponta un tempu la Lisboa nho sta buska nho sta bisti. Não, não, aquele é verdade. Nishi não seria que jeito para pa primeiro alguém próprio para cima que que tá comprando camisa para ser nishi próprio. Pobre, mocinho pobre é mango com cego. Bom, Se, ken ki sta na Purtugal, ken ki sta na Purtugal, ki kre kamisa e pode fala ku Tino Militina, ken ki sta na Purtugal. É 20 euro, 20 euro. Ken ki sta na Purtugal, Tino Militina, e tudo ken dja konxe porque ta kanta. Manhã parse me ta buskan kamisa. Kenha ki ave nhos ta kre konxe tambe, porque rapaz ta kanta sabi tambe, ta danu konselho na si música. Kenha ki kre kamisa, nhos ta entra kontato ta fla Tino, e preço é 20 euro. Ou seja, 20 euro, 2 conto, 20 euro, pa ajuda pobre. Assim tá bom. É 20 euro, 20 euro. 20 euro lá Portugal, de, de, pamodi, aquele que tá manda tá sendo mais caro para mim, tem que tá paga despacho. Camisa já está pronto, está lá, lá, lá Portugal, é 20 euro, mocinho, 20 euro, 20 euro. Mocinho, camisa está na minha Facebook, está na minha Facebook, eu estou olhando. Essa camisa de branco, mocinho, está bonito. Nha tempu igual, si kel-li kaba faxi, nha tempu i Zequinha ku Zeca Diabu ma kel-li é pa omi ku mudjer. Aki ke nhos ten ku omi ntu kasa ka ta da nhos ku Zeca Diabu, ka ta da nhos kobu, nhos bisti kamisa pa es oia ma mo kre biroti, ma mo kre obu. Omi tanbe, pa sta munti omi tanbe ki mudjer ka ta kre da, ka ta kre da pa mo, kustuma pasa pur isu. Ami tanbe mudjer ki ka ta da-m kuse tanbe, konu tanbe N ta pui ku ta pensa diabu kamba na. Livru dja da tempu antigu na vida. Kenha ki kre kamisa ki sta na Purtugal pode apruveta mosinhu. Entra kontatu ku i ku Tino. Nhos entra kontatu ken ki ken ki sta na Purtugal. Ô dipôs N ta pu N ta fla algen ki sta buska na na Tino e ta pu la Lisboa. Ta fika más pertu di algen ki sta na Lisboa. Kenha ki kre ba ta ta manda mensajen dipôs N ta fla algen nhos ta konta nhos ta toma. Kamisa di ke jetu mos? Kamisa é bunitu pla. Kenha ki gosta di nha vídius, kenha ki ta ki ta obi nha konsedju di vez en kuantu, kenha ki ki gosta di di obi nha konsedju, ki gosta di mi, ki é nha fan, nhos apruveta. Nhos bai, nhos kunpra nhos kamisa, dipôs ta torna ben otu kamisa, nu ta ba ta brinka manenti, é si propi. Vinteru sta di kel jetu, ni kabra sta na Purtugal. Si bo é amigu di Tino Militina, bu fla-m kel kamisa. El ta fla-u, aves el pode ben pa ladu riba, el ta fla, el ta kombina ku bo, nhos ta konta, el ta toma. Di kel jetu, kenha ki, kenha ki kre? Vinteru, vinteru N atxa ma sta dretu, sta un, é, sta, é presu di pobri. Ken ki kre tudu, fasi nkumenda. Ma mudjeris, pa N fla nhos un kusa, kada bes N ka kre fai, N ka kre fai ta nho, nho peru petu, mas aki nhos ten nhos sepa mufinu zangadu sima mi ki nhos ten dentu kasa. E, ma N ta fla nhos un kusa, nho, na, na Merka dja N tene asu ki 9. N ta spera pa txiga pelo menu 20 pa N pui na koreiu, ma na Merka é 30 dóla. Pamo N ta paga, N ta paga koreiu la i lonji. N ten nkumenda, N ten fla tudu ken ki, ki sta la, ki manda mensajen na privadu pa N fla ma kamisa sta prontu. N ten nomi tudu pontadu, ma kamisa sta prontu, kenha ki kre. Pamo N ten nha tia, nha tia sta, sta na Fransa, sta na Fransa, ma e ta bai ja li. Ai ta mora na Brockton. N ten nha kumpadri tanbe ki sta la. Disgrasadu. Mozinho, ki algen ta txoma di grasa. Mozinho, N ta fla nos tudu ki sta li, mozinho, aki nhos tene nhos omi ki nhos ka sa ta larga, ki nhos sama nhos omi dja ten más di 10 anu ta fase o ke mesmu merda, nhos sabe ke mesmu zankada ki bu tene. Aki sai ki ba kasa di amanti, na vez di fika dentu kasa bu kusia, bu kusia karni bu kume, bu kume na da ka bu sabe di un mininu, nhos fika na tolidisa na na nhos ka ta kume, nhos ka ta nhos ka ta apruveita vida. Pamodi e kamisa pa Suíça ken ki kre ba ta faze nkumenda pamodi N fika ba Suíça dia 7 na show ki ten la ki ma N ta pera konfirmason primeru si N ka bai N ta fla Tino Tino ta kanta la e ta ba kol ken ki kre ta buska ken ki sta na Suíça ba ta faze nkumenda pamodi tempu aves si kaba kela Tino ta bai N ta fla e na maleta mota la pa bai si e ka leba ropa txeu e pode leba uns 8 ou 10 kenha ki kre. Kenha ki kre ki sta na Suíça ba ta fasi nkumenda manenti. Tubi ki nhu ba labanta dinheru, ma tubi ki nta fasi 30 eru, pa kila fasi nhu ta trabadja e ten dinheru. 30 eru. Ma su da un garafa di di ke konhaki ta poi mi ta dra kuse ka dja ku ta pensa fieru ya kamba ken na kadia. Ke ke ko nta pun nta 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 baxau ko pa 21 eru. Di ki jetu? Si não, não, por acaso nta da e Ô nho pode entra na kon N ta fla Alex Monteiro, Alex Monteiro ki nho konxe ta mora na na Lisboa N N kre N kre pui un un xis la na kafé di di Edite Edite ki nho konxe e ta mora la na Amadora e ten e ten kafé na Amadora N ta fala ku el N ta fla e ta buska na Tino e ta pula na si kafé ki nho kre ta kunpra ta kunpra la nel Ya Ken kre ba ta fasi nkumenda manenti Tudu ki fasi nkumenda pa la pa dia 18 Dipôs di dia 13 Dipôs di dia 13 algen ba ta faze nkumenda Mo si kenha tanbe ki kre ki kre ba ta ba ta faze nkumenda ki sta na ki sta na Holanda pamodi ten algen ki ta ba Holanda tanbe li di li dos simana pa li nhos ta faze nhos faze nhos nkumenda Mozinhu xa sai la bon tene rendevus N ta ben N skese Nhos faze nhos nkumenda mozinhu nhos fika dretu.